Jó napot kívánok! Ez a .eu, a Pannon Televízió hetente jelentkező magazinműsora az Európai Uniós hétköznapokról. A mai adásból megtudhatják, hogy mi az az Európai Energia Unió. Eláruljuk, hogy mennyit lehet megtakarítani egy passzív házzal. Láthatják, hogy melyik Európai Uniós tagországban van a legtöbb munkanélküli fiatal, az adás végén pedig egy egészen különleges helyszínre kalauzolom önöket, Görögország északi részére, ahol a tenger helyett a hegyek uralják a tájat, és ahol egyáltalán nem könnyű az élet. Tartsanak velünk! Európai Energia Unió. A célja az, hogy az Európai Unióban minél kevesebb energiát fogyasszanak el, ezáltal pedig csökkenjen a károsanyag kibocsátás. Műsorunk elején következzen ezzel kapcsolatban egy interjú. One of Parliament's big files to finish before the year end is Energy Union. Not the whole thing, it's so wide and complex that will take years. Just the outline framework strategy. At its heart, efforts to make Europe less dependent on Russian gas imports, more reliant on diverse supplies with renewables high up. Decarbonisation and energy efficiency are also big components. The key task is to bring together 28 member states with different energy mixes and different regulations. Marek Gróbarczyk, you're the MEP who's steering through a framework document on the future of energy union in Europe, a highly complex subject which involves issues like the use of renewables and CO2 emission reductions, also energy security. And we've got several questions from experts in this field which we'd like to put to you to test out your thinking so far on these issues. So let's jump straight away to the first one. According to the European Commission and to independent studies, the best way to achieve these goals is through ambitious objectives for renewable energy and for energy efficiency. So what do you think you can do to ensure full support for renewables and for energy efficiency? It's difficult to completely remove another energy production source of energy in the currently situation. Our economy, our energy production is supported by coal production, so that problem to change completely energy production in this part of Europe, it's the matter many years. Poland has to work out what is the new balance, which is different from its current balance, which is very heavy and very dependent on coal usage at the moment. If you look at a country like Germany, it has agreed to phase out totally the use of nuclear power and to increase significantly the use of renewables. Why can't Poland do the same sort of thing? Germany, it's a different position. They have, I think, the 20 nuclear power points. They have different area to the renewable production because the lights, first of all the photovoltaics, and second turbo winds works different in the different area. We have to change, absolutely, but it's the matter of the time and the matter of the possibility. Okay, let's go to our second question now. Here it is. Europe has to reconcile competitiveness, sustainable development and security of supply, a challenge that no member state of the European Union is able to achieve alone. What is your position on promoting to that purpose a balanced carbon-free mix based on nuclear and renewable generation? We want to support all energy production and to keep the three pillars and balance between them, it's very important. And we have to remember that we have the Lisbon Treaty, what said the basket energy production, that's the matter of the countries. So the countries depend on and decided what the energy production is. Okay, let's go to our last question, and here it is here. Ma question, comment comptez-vous convaincre le secteur privé de réaliser des investissements dans le domaine des énergies vertes? Et d'autre part, comment pouvez-vous garantir qu'au final, ce ne sera pas le consommateur et donc le citoyen européen qui payera l'addition de ces investissements coûteux que réaliserait le secteur privé?
price of energy has to go down to 20% because we are uncompetitive comparison to America, comparison to the other part of the world. So that's the matter of cooperation between private sectors and regulators. Okay, Marek Gurwarczyk, many thanks indeed, and good luck with the journey of your report. Thanks a lot. Áram, gáz és fűtésszámla. Mindezektől megszabadulhat a passzív ház tulajdonosa. Egy jól szigetelt, légmentesen záródó épület azonban sokba kerül. Az Európai Unióban mégis sokan döntenek úgy, hogy hosszú távon spórolni szeretnének, ezért passzív házba költöznek. Z comme zéro énergie. Salut! Face aux défis climatiques, l'Europe agit. Son objectif d'ici 2020, 3 x 20. 20% d'émissions de gaz à effet de serre en moins, 20% d'énergie renouvelable en plus, 20% de consommation d'énergie en moins. Le bâtiment est un secteur très gourmand en énergie, devant l'industrie et les transports. Une des solutions pour lutter contre le réchauffement de la planète se trouve donc dans nos maisons. De plus en plus d'habitations écologiques voient le jour en Europe. La maison du futur consommera zéro énergie. Quel est le point commun entre un thermos et une maison passive? Le thermos et la maison passive gardent la chaleur, tous les deux sont étanches. Comme de nombreux Européens, Béatrice et Raphaël ont décidé d'utiliser le moins d'énergie possible dans leur habitat. Dans cette maison en Belgique, le chauffage classique n'est pas nécessaire, on pourrait dire qu'elle se chauffe toute seule. Pour transformer une maison classique en maison passive, il faut de préférence les fenêtres côté sud, renforcer l'isolation, donc des murs plus épais, utiliser du double vitrage ou mieux du triple vitrage. Bref, il faut que la maison soit étanche au maximum. Les échanges d'air frais et d'air chaud permettent de garder une température proche de 20 degrés tout au long de l'année. Avec ce système, Béatrice et Raphaël ont économisé 75% d'énergie. Leur production de CO2 a également fortement baissé. Si tous les Européens en faisaient de même, l'Union européenne gaspillerait beaucoup moins d'énergie. Car les bâtiments sont de gros consommateurs d'énergie. Ils représentent 40% de la facture de l'Union européenne et 25% de la production mondiale de CO2. Ils sont aussi responsables du réchauffement du climat. Et face à l'augmentation rapide des prix du gaz et de l'électricité, et face à la surchauffe de la planète, la Commission européenne veut limiter le plus possible les pertes d'énergie. Elle insiste pour que les 27 États membres augmentent leur nombre de maisons passives. Le Parlement européen voudrait encore aller plus loin. Son objectif pour 2009, que tous les nouveaux bâtiments produisent autant d'énergie qu'ils en consomment. Béatrice et Raphaël n'ont pas attendu ces recommandations pour que leur maison passive consomme encore moins d'énergie. Pour cela, ils ont d'abord installé des panneaux solaires. C'est donc le soleil qui leur permet d'avoir de l'électricité et de l'eau chaude. Mais il est encore possible de faire mieux. Avec une éolienne par exemple, ils pourraient transformer leur maison passive en maison zéro énergie. Ils produiraient alors toute l'énergie dont ils ont besoin. Le but, consommer en hiver l'énergie accumulée en été. Fini les factures de gaz et d'électricité. Mais difficile de convaincre les Européens de transformer leur maison, cela coûte cher. Le Parlement européen demande donc aux pays membres de l'Union de créer des aides pour pousser les consommateurs à faire le pas. En attendant, la Commission européenne a lancé le site internet BuildUp pour encourager les Européens à s'équiper. Les citoyens peuvent y trouver toute une série de conseils pour faire de leur maison un endroit qui respecte l'environnement et qui ne consomme quasiment pas d'énergie. Az Európai Unióban sok munkanélküli fiatal van, arányuk azonban tagországonként változik. Most megtudhatják, hogy hol mi a helyzet. In the European Union, young people are not all equal when it comes to unemployment. Germans and Austrians are doing pretty well, with less than 10% unemployed. On the other hand, young Spaniards, Greeks and Croats are at the top with over 40% unemployment. Among European citizens, young people are the group most affected. The unemployment rate for 15 to 24-year-olds is more than double that for adults. It affects just over 2 young people in 10, compared to just over 1 adult in 10. A large number of these young people are not in education, employment or training. They're called NEETs.
They're the ones who have the most difficulty finding a job. Bulgaria is the country with the highest number, whereas Netherlands has the lowest number of NEETs. And when these young people do find work, it's often unstable. Over 40% of them are working on a temporary contract. And 1/3 of part-time contracts are filled by young people. Műkincs, csempészek, megrongált műemlékek és gyerekek, akik évek óta nem járnak iskolába. Ezek is a szíriai háború velejárói. Az Európai Unió az UNESCO-val együtt igyekszik javítani a helyzeten. La vieille ville d'Alep ou encore Palmyre ne sont que quelques exemples. Avec la destruction des biens culturels et le trafic d'œuvres d'art au Moyen-Orient, c'est tout un pan de l'histoire de l'humanité qui disparaît. Pour Irina Bokova, la directrice générale de l'UNESCO, le dialogue interculturel et l'éducation sont des éléments incontournables pour une solution durable face à l'afflux de réfugiés et l'avancée de Daesh. Irina Bokova, bonjour, bienvenue au Parlement européen. Quand vous voyez la manière dont sont traités les quelques 100 000, 160 000 réfugiés, que les États membres ne sont pas capables de se mettre d'accord, comment est-ce que vous réagissez? Est-ce qu'on peut encore parler de dialogue interculturel aujourd'hui en Europe? Mais je crois que cette question de la diversité culturelle et de vivre ensemble, après, émerge, je crois, avec toute sa force. Après, je dirais, cette crise, ces drames avec les réfugiés. Parce que nous parlons de tolérance, de compréhension mutuelle, de respect, mais comment vivre dans les sociétés démocratiques avec je dirais, tout le respect vers l'autrui. Et vivre comme voisins, ça c'est le plus difficile. Voilà, mais comment est-ce que vous, Irina Bokova, vous analysez la situation? 28 États membres aujourd'hui qui ont énormément de difficultés à se mettre d'accord pour répartir voilà, quelques 160 000 réfugiés. Vous savez, pour moi, c'est difficile de passer le jugement parce que c'est un débat européen. Il y a beaucoup des aspects juridiques, légaux et les autres politiques, bien évidemment. Il y a différents niveaux de développement. Je crois que l'esprit européen, c'est une approche humaine, humanitaire. C'est l'esprit aussi de soutenir les revendications démocratiques et aussi de soutenir et de respecter la dignité des humains. Je crois que l'Europe est unique au monde de passer de forts messages des valeurs et de soutien aux réfugiés. Alors restons encore un peu sur la situation des réfugiés au Moyen-Orient. Comment est-ce que l'UNESCO peut réagir? Aujourd'hui, l'UNESCO n'a pas de soldats qu'elle pourrait envoyer là. Vous avez d'autres armes, on va les appeler comme ça, Vous savez, tout d'abord, pour nous, la priorité était de bien ancrer ce débat sur la destruction du patrimoine dans le débat des questions humanitaires et sécuritaires. Ce n'était pas facile au début, mais maintenant, on comprend qu'on ne peut pas lier, on ne peut pas faire les choix entre l'humanitaire et la destruction. Soit on soutient les populations, soit la destruction, parce que ça fait partie de l'esprit humain, ça fait partie de leurs identités. Vous avez parlé de cette mixité, de cette importance d'apporter une notion d'éducation dans les camps de réfugiés actuellement, que ce soit en Turquie, au Liban, pour que ces gens comprennent bien quelle est leur histoire. Qu'est-ce que vous pouvez faire à ce niveau? Je crois que c'est clé, ça c'est clé pour le futur. C'est crucial d'intégrer l'éducation dans toutes les réponses humanitaires. Nous savons malheureusement que c'est seulement 2% de l'aide humanitaire est dédiée à l'éducation. Et nous voyons, j'ai visité Jordanie, j'ai visité Irak, j'ai visité Liban, je sais combien les enfants, les familles souffrent parce que c'est je dirais, c'est une grande majorité de ces enfants qui ne sont pas scolarisés déjà depuis 5 ans. Et ça pourrait être une génération perdue pour la Syrie, pour l'Irak, mais ça représente aussi une menace sécuritaire parce que sans éducation, sans compétences, ils n'arrivent pas à trouver ni le travail, ni s'intégrer dans la société. Ils seront marginalisés et c'est une menace sécuritaire pour l'avenir. Dernière question, comment réagir face au trafic d'œuvres d'art? Vous avez parlé de Daesh, vous avez parlé d'Al-Nosra, pourtant ce ne sont pas les seuls. Il est clair que du côté syrien de Bachar el-Assad, il y a également un trafic.
Comment est-ce que vous comptez arrêter ce trafic de Voilà, nous avons travaillé tout d'abord avec le Conseil de sécurité. Ils ont adopté une résolution extrêmement importante, 2199, en janvier, 12 janvier cette année, où ils placent la responsabilité à l'UNESCO et Interpol de coopérer avec les partenaires, les pays membres aussi, pour stopper le trafic illicite des biens culturels avec qui ils financent l'extrémisme. Alors, tout ce que nous avons fait, et nous continuons à se battre, c'est de créer une plateforme entre l'Interpol avec l'Organisation mondiale des douanes, de mettre les experts sur place, de coopérer avec les pays. Nous avons déjà encouragé plus de 30 pays, la plupart les pays voisins et les pays européens, de réviser leur législation, de mettre un accent plus fort sur les règles de l'importation, parce que ce n'est pas seulement l'exportation, mais l'importation des biens culturels trafiqués éventuellement de la Syrie et l'Irak. C'est notre héritage commun. Marina Boukova, merci beaucoup. Oui, merci à bientôt. À vous. Au revoir. Ahogy ígértem, műsorunk végén utazzunk el Görögország északi részére, ahol gyönyörű a táj, ez azonban nem jelenti azt, hogy az emberek boldogan élnek. Az utak ugyanis nagyon rossz állapotban vannak, a terep nehezen járható, és uniós támogatásokból is hiány van. Στην κοιλάδα του Αχελώου, ο ορεινός όγκος έχει δημιουργήσει ένα ιδηλιακό τοπίο. Η ομορφιά της φύσης είναι απεριόριστη. Πίσω όμως από την ομορφιά βρίσκεται η έλλειψη βασικών αναπτυξιακών μέτρων και κυρίως βρίσκονται άνθρωποι με σοβαρά και μεγάλα προβλήματα, κυρίως το χειμώνα. Στην πλειοψηφία τους είναι κτηνοτρόφοι. Ο Κυριάκος είναι κτηνοτρόφος. Από αυτή τη δουλειά ζει μια τετραμελή οικογένεια. Το καλοκαίρι η στάνη του είναι στα 1350 μέτρα και για να φτάσει πρέπει να διασχίσει ένα δύσκολο δρόμο. Το χειμώνα το χιόνι τον αναγκάζει να μεταφέρει τα ζώα πιο χαμηλά. Τα προβλήματα δυσκόλεψαν με την κρίση. Πέραν από το κόστος που έχουμε εδώ πέρα, της επιβίωσης που έχουμε και ένα κόστος επιπλέον για να φτάσουμε στην αγορά. Είναι λίγο δύσκολο δηλαδή να φύγεις το χειμώνα και να πας στην αγορά. Θα ξοδέψεις παραπάνω χρήματα. Ο Κυριάκος πήρε μια επιδότηση για βιολογική κτηνοτροφία, αλλά θεωρεί ότι δεν φτάνει. Πάλεψα για την ποιότητα, αλλά η ποιότητα σε αυτό το σημείο δεν αρκεί για να επιβιώσω εγώ. Με τον κτηνοτρόφο θα επισκεφτούμε μια άλλη κοντινή στάνη. Εκεί δουλεύει ολόκληρη οικογένεια. Ο πατέρας δεν κρύβει ότι και οι κτηνοτρόφοι έχουν μερίδιο ευθύνης που κόπηκαν οι επιδοτήσεις από παρατυπίες. Ενώ άλλοι έπαιρναν εύκολα, διευκολύνοντας ένα πελατειακό κράτος των κομμάτων. Έρχονταν ο έλεγχος, έρχονταν σε μένα που τάχα. Δεν πάνε στον άλλον που δεν τα έχει. Δεν είχε τίποτα. Άμα το έλεγε να αρμέξει την πρατίνα, έπαιρνε από το κεφάλι να αρμέξει. Δεν έπαιρνε από το μαστάρι να αρμέξει. Γιατί δεν ήξερε. Τους έπαιρνε επιδότηση ο άνθρωπος. Δίπλα από τα προβλήματα όμως της επαγγελματικής δραστηριότητας, έντονα είναι και τα προβλήματα της καθημερινής επιβίωσης. Ο Κυριάκος έχει δύο κόρες, τη Δανάη και την Αθηνά. Για να πάνε σχολείο πρέπει να διανύσουν 25 χιλιόμετρα κάθε μέρα, πολλές φορές με δύσκολες συνθήκες. Ενώ λείπουν βασικές λειτουργίες στα σχολεία της περιοχής, όπως το ίντερνετ. Πιστεύω θα ήταν καλύτερα να υπήρχε εδώ ένα σχολείο, έτσι ώστε να πηγαίνει και να είμαι κοντά. Το κυρίαρχο πρόβλημα στην κοιλάδα του Αχελώου είναι η έλλειψη ασφαλούς οδικού δικτύου. Το χειμώνα είναι συχνές χιονοστιβάδες και κλείνουν οι δρόμοι. Λόγω του αποκλεισμού, ελάχιστες οικογένειες μένουν να δουλέψουν στα χωριά το χειμώνα. Ελάχιστοι είναι οι νέοι. Ο πληθυσμός είναι κυρίως γέροντες συνταξιούχοι. Κι όμως το πρόβλημα θα μπορούσε να λυθεί με μια σύραγγα που θα δημιουργούσε ασφαλή πρόσβαση. Υπάρχει πρόγραμμα, υπάρχει η μελέτη που πρέπει να ενταχθεί σε κάποιο πρόγραμμα για να ξεκινήσει. Εάν υπήρχε η σύραγγα η γαλαρία, θα ήταν πανεύκολο. Και δεν θα έχουμε τόσα θύματα. 43 άτομα έχουν χαθεί σε αυτόν τον Αθιάνα εδώ. Ο Αχελώος ποταμός χωρίζει την περιοχή στα δύο. Για να περάσει κανείς το χειμώνα απέναντι, πρέπει να διασχίσει πολλά χιλιόμετρα, κάνοντας το γύρο από κακούς δρόμους και χάνοντας πολύτιμο χρόνο. Το καλοκαίρι υπάρχουν ρυψοκίνδυνοι που επιχειρούν να περάσουν όταν είναι χαμηλή η στάθμη του νερού. Πολλοί όμως κάνουν λάθος υπολογισμούς και να τα αποτελέσματα. Ακριβώς δίπλα από το σημείο αυτό λειτουργεί ένας αυτοσχέδιος τρόπος για να περάσει κανείς απέναντι. Τώρα οι κάτοικοι είναι αναγκασμένοι να περνάνε με δική τους ευθύνη. Το πορθμίο αυτό είναι σε άθλια κατάσταση.
έχει καταστραφεί ολοσχερός σχεδόν. Είναι πολύ επικίνδυνο για τον κόσμο. Υπήρχε πολλοί κόσμος εδώ παλιά, μετακινούνταν περίπου στα 50 άτομα την ημέρα. Πολλά σημεία στους δρόμους είναι επικίνδυνα. Αυτή είναι μια γέφυρα που πρέπει να περάσει οπωσδήποτε κάποιος που διασχίζει το ποτάμι από και προς την Ήπειρο. Μια γέφυρα με ξύλα αγνώστου αντοχής. Εδώ έχουν γίνει πολλά ατυχήματα. Αν υπήρχαν δρόμοι, η κατάσταση θα ήταν διαφορετική. Η περιοχή προσφέρεται για χειμερινό τουρισμό και όχι μόνο. Ο Θωμάς με τον αδελφό του παντρεύτηκαν αντίστοιχα μια κοπέλα από την Αγγλία και μία από την Νορβηγία. Με τη βοήθεια του προγράμματος Leader έφτιαξαν μια ξενοδοχειακή μονάδα, αλλά ο κακός δρόμος δεν τους αφήνει περιθώρια για μαζικό τουρισμό. Το κυριότερο θέμα εδώ είναι η πρόσβαση, ο δρόμος. Δεν υπάρχει δρόμος. Εντάξει, δεν μπορούμε να ρίξουμε ευθύνη σε κανέναν γιατί δεν υπάρχει, γιατί δεν έγινε. Γιατί βλέπετε τι έγινε, εδώ καταστράφηκε η Ελλάδα όλη. Με φόντο την κοιλάδα του Αχελώου, ο Θωμάς θα έρθει στη διημερίδα του Δήμου Γεωργίου Καραϊσκάκη υπό την αιγίδα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Θέμα η αγροτική και περιφερειακή ανάπτυξη. Η Ευρώπη δίνει λεφτά, επενδύει. Έχουμε όμως εδώ ένα φαινόμενο στην Ελλάδα, το οποίο έχει κάνει τους μηχανισμούς για να περάσουν τα ευρωπαϊκά λεφτά, ΕΣΠΑ, Ταμείο Συνοχής, στην Ελλάδα, πάρα πολύ πολύπλοκους. Γιατί? Μάλλον για να ελέγξουν κάποιοι λίγοι τα χρήματα τα οποία περνάνε στα έργα. Európai Uniós magazinműsorunkat, a .eu-t látták, további kellemes tévénézést kívánok, viszontlátásra!